naszego pierwszego absolwenta NLOSMS PZKOŚ. Witamy Cię, Tomek. Chciałabym również bardzo serdecznie przywitać rodziców Tomka i jego brata. No i oczywiście swoich, tak, czyli wszystkich nauczycieli, trenerów i wszystkich naszych uczniów i gości, tak? Zapraszamy. Tak, podziękowania za to, że byłeś naszym uczniem. No i życzenia, żeby Ci się spełniły wszystkie marzenia. To jest od nauczycieli, od kolegów i od całego grona. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję. Pozwolicie Państwo, że przeczytam również gratulacje, które przygotować się dla rodziców Tomka, czyli Dyrekcja i Rada Pedagogiczna Niepublicznego Liceum Ogólnokształcącego we Władysławowie składa podziękowania za trud włożony w wychowanie i jednocześnie gratuluje uzyskania przez Tomasza wielu wysokich ocen w nauce, a także wzorowego zachowania. Bardzo Państwu gratuluję takiego słowa. Proszę mi, że Państwo go oddali do nas. Zapraszam teraz naszego trenera głównego. Najważniejsze jest to, że się trafił nam człowiek, którego podejrzewam, nie ma osoby, która go nie lubi. Wszyscy raczej go tolerują, wszyscy mówią o nim tylko dobre rzeczy. Zdarzały się różne tam jakieś małe niuanse, ale to było gdzieś tam, zawsze są. Natomiast sytuacja jest taka, że jest to chłopak, który myślę, że zapadł na naszej pamięci i wszyscy będziemy mu mocno kibicować. Chcemy Ci wręczyć taki na razie skromny upominek. Wiemy, że jeszcze dużo medali jest przed Tobą, sportowych, a to jest medal za to, jakim jesteś. I mam nadzieję, że taki zostaniesz i to jest najważniejsze. Więc ten medal proponuję na czołowym miejscu. Bo będzie to medal za Ciebie i rodzicom również ten medal jakby chcemy zdarować. Skończył kurs przedmałżeński, to poproszę Panią Radkę o wręczenie świadectwa. Otwieram Ci drogę do, wiesz, zawarcia małżeństwa, ale nie spiesz się z tym, dobrze? Także bardzo Cię proszę, to już będziesz to miał taki papiereczek, żebyś w razie czego mógł przedstawić. Nie zapomniał nas zaprosić, tak? Oczywiście, no tak, no to ja mam nadzieję, że tam z tych stanów jakieś zaproszenie dostanę. Tomka, tak oficjalnie dzisiaj przygotowanie część artystyczną, ale zanim będzie ta część artystyczna, chciałabym Państwu pokazać prezentację. Posłuchaj, synu. Tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Pulaski, Milwaukee, dolar na farta. Stare Adidasy i kurtka wytarta. W portfelu magiczna zielona karta. Bez języka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta. Gazeta w łapie, na pracę polowanie. Wynajęte tanie, byle jakie mieszkanie. Kakrocie na ścianie, za nią Meksykanie. Głośne stękanie, noce nieprzespane. Telefony do domu, godziny przegadane. Listy i zdjęcia, oczy zapłakane. Trudne pytania, ciągle te same. Jak mi tu jest, wrócę czy zostanę? Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Posłuchaj, synu. To ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Belmont, Milwaukee, okolica znana. Na stacji Shella płaczu ściana ta. Każdego rana objawienia pora. Zbawiciela, kontraktora. Wysoko na dachu,
robota fatalna. Urodaka zwykle, stawka minimalna, brutalna nauka. W nowej życia szkole, bumy na ławkach, utytłane w smole. Z naklejkami, made in Poland na czole. Żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadający z wena. Wiedziałem, za darmo nic tu nie ma, trudne pytania. Ciągle te same, wrócę czy zostanę? Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój, o kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Dywersji Milwaukee, pojedynki gangów, na murach graffiti w polonijnym slangu. Dragi na ulicy, wiara naćpana, oto Ameryka jak namalowana. Z rana w niedzielę do Boga Polskiego, do świętego Jacka, patrona naszego. Smutne urodziny i samotne święta, długie rozmyślania, tęsknota przeklęta. Listy z domu, pytania te same, wrócę czy zostanę? Zostanę. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój, o kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Pulaski, Milwaukee, dolar na farta, stare adidasy i kurtka wytarta. W portfelu magiczna zielona karta, bez języka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta, gazeta w łapie, na pracę polowanie. Wynajęte tanie, byle jakie mieszkanie, kakrocie na ścianie, za nią Meksykanie. Głośne stękanie, noce nieprzespane, telefony do domu, godziny przegadane. Listy i zdjęcia, oczy zapłakane, trudne pytania, ciągle te same. Jak mi tu jest, wrócę czy zostanę? Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Belmont, Milwaukee, okolica znana, na stacji Shella płaczu ściana ta. Każdego rana objawienia pora, zbawiciela, kontraktora. Wysoko na dachu, robota fatalna, urodaka zwykle, stawka minimalna. Brutalna nauka, w nowej życia szkole, bumy na ławkach, utytłane w smole. Z naklejkami, made in Poland na czole. Żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadający z wena. Wiedziałem, za darmo nic tu nie ma, trudne pytania, ciągle te same, wrócę czy zostanę? Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój,
przyznać. No trenerom, bo to naprawdę był wspaniały dla mnie rok. Do wszystkim kolegom, no i nie wiem co powiedzieć. Było to naprawdę wspaniały rok z wami. Przepraszam, nie chciałem jeszcze raz dać wielkie podziękowania. Że tworzycie taką fajną grupę. Wam też dziękuję, przepraszam, że tak mówiłam.